Yes, comrades, good evening, everyone. Mwaswera bwanji, muli bwanji, ena mwadya bwanji mutu. Comrade, greed. Greed. Greed, greedy. Akamati munthu uyu is greedy. Kapena munthu uyu is greed. G R E E D. Mawu amene muamvese bwinobwino. Pandale za ku Malawi, this is what is destroying our country politically. Mawu amene wawo awiri. Ningonena kuti amodzi koma amasintha. Greed, greedy. So tikamati DPP is greedy, ndi zimene mwaona lero izi. MCP is greedy, ndi zimene mutazaone. IMCP nawonso blunder amene atazapange. Munthu kumayamika Mulungu zabwino zomwe amakupasa, komanso kumapereka ulemu kwa zinzako. Olo kwapasa mpata zinzako ngati ukuona tiwe zinthu zako sizikuyendera. Give chance to other people. Malawi is not only for one family. Malawi is not only for one political party. Malawi has got multi-party. Malawi ndi dziko la wina aliyense. Kwachofunika tiye tizipasana mpata. Lero wina apanga bwino, mawa wina sapanga bwino. Zinthu zimene zimayenderana. Koma mawu avuta lero oli pandale za ku Malawi. Greed and greedy. Some people have been so greedy. Ndiye when you rely or iweyo munthu ukamadalira kukhala greed kapena kukhala greedy, zosata zake zimene mkuona ku Malawi kunoko. Zimene mwaona lero izizi zoti aliyense panopo wangoti khuma khuma. When people are telling you or anzako akamakuuza kuti, "Ah, koma akuluakulu tonsefe ndife anthu, sizinyama." Ine have been telling Malawians, you comrades, loud and clear, chipani cha DPP, mukhale pansi, sankhani candidate woyenerera, komanso mavuto ali mchipani mwanumo atheseni. Ndinayamba kukamba zimene zizi mutayamba kukangana ku chipani cha DPP. I've been warning you, koma ambiri aku DPP ena amanena kuti muli ndi ndalama, ndinu anthu olemera, komanso ambiri manena kuti inuyo muzafera Peter Wamthalika. Simunafune kumva. Greed. Mukati muone ku DPP, anthu amene athawa ku chipani cha DPP ndi angati? Ndi angati anthu amene achoka zipani zina kulowa ku DPP as compared kwa anthu amene achoka? Komanso mukati muone nthawi ya Bingu wa Mutharika, ndi anthu angati anachoka ku DPP as compared mmene anthu achokera panopa kwa Peter Mutharika? Komanso ndikati ndipite deep, mawu ake ndi greed, greedy. Pali mafunso ambirimbiri omwe amati akhati kufunsa ku chipani cha DPP kuzafika mpaka lero lisanayankhidwe. Malemu Bingu wa Mutharika anapita bwanji? No answers. Ndero zimene zizi greed, zambiri zoyipa zomwe zakhala kupanga ku DPP ya Malawi. Takati kufufuza, timakhala tikupemphera, "Ambuye tidaliseni, Ambuye tisegeni kumaso." Kodi ku DPP kuli chani? Nkhani yachitika lero iyi ikutionesa zinthu zina zake zachilendo, koma ikutipasa maphunziro. Greed. Amalawi, si ku DPP kokha yayi, zipani zonse muli anthu ena ngati achina Peter Mutharika, muli anthu ena ngati achina Peter, achina Norman Chisale, muli anthu ena ngati achina Mwanamveka, muli anthu ena ngati a George Chaponda. You can mention them. Chipani chochili ndi anthu akuluakulu ophunzira bwinobwino, anzeru zawo, koma anthu kumathawa. Nditi chipani chimene chocho sichikuyimira Malawi ayi. Leloli, leloli, lelo la Malawi, muziwe kuti ngati kuzipani kwanuko inuyo muli ndi mavuto, mukuthesa mukulephera kuthesa mavuto akuchipani kwanuko, you people are so greedy. There's greed in you, in your party, in your leadership. Zikuchitika ku DPP izi mwina zapang'ono, koma zikubwera za ku MCP. Greed. Anthu oti ukamauza chinthu ichichi si chabwino, ichi si chabwino, amasogoza ndalama. Ali ndi chani amenecho? Tangomuchosani poni papero, tamuchoseni contract yake ameneyo. Greed. And panopa our campaign is to make sure that tichite fight greed. Aliyense amene ali greed papandale must go, and this is the prayer that we have been praying. Mukati muone, ma cycle politicians panopa akhumata, akhala pamodzi. Taonani kumpoto kuno, kunali ma cycle politicians ati apanga block ya kumpoto. Taona nimene akupangira. Anali limodzi as not the regional block, awasokonezeka. Tsopano angobwebweta bwebweta. Boma lili lana lililonse anagwira nalo ntchito, anadya nawo, sanapereke mpata kwa anthu ena kuti zimene zabwino akudya nawo yo mumaboma enawo agere anthu akumpoto kuno. Lero ndawawa ali pakona, no future to. Tibwere ku DPP. Anthu omwe ali greed, anthu omwe ali greedy awoto achoka uko, ena akalowa kukoti chipani chomwe kuliso anthu alimene ali greedy. Kaona leroli AFORD president ene kutchana walowa ku DPP. Taona leroli Frank Mwenefumbo walowa DPP. Cycle politicians, boma lina lililonse kumbuyo kuyamba 1994 anadya nawo bwino. That is greed, not even giving space to other people to take over leadership ya zipani, kapena iwo achichepese, alowe zipani zomwe Amalawi ambiri akuzifuna. They don't want. They want always to be on top of things. Then tibwere ku DPP. See what is happening, has happened in DPP. Anthu omwe timadana nawo kwambiri nthawi ya DPP, today they're coming together, making a very big mistake okhaokha. Malawians, we have been watching this greed. Ku MCP, same. MCP was very good tili ku opposition. Inali MCP yomwe timapanga zinthu, ngakhale sitimacheza nawo bwino aChakwera, koma timapanga zinthu helping MCP leadership, aChakwera we mboma. But what happened? What is happening in MCP? Greed. Vitumbiko Mumba, Nyamata Richard Chimwendo Banda, Gotani Hara ali chipani cha MCP. Tikuona kukokana kokana. The president does not do anything, the party is not doing anything. Greed. Iye sizikundikhuza, anthu akumpoto asiyena zimenyana as long as zikudya bwino. Achakwera nawo, aChakwera kantima ka greed kalimo. It's too greedy. Chakwera too greedy, too greedy. Anthu onse amene anamuthandiza Chakwera kumika pampando safuna kwayandikira, safuna kwamvera. He brings in new people omwe akudya naye ndalama za boma. Greed. Comrades, Malawians, ndimamva chisoni that greed has killed our people. So many people have died because of greed. The true patriots of this country, most of them are gone because of greed of the leadership of political parties. Saulos Chilima died because of greed. Kugwirizana bwinobwino, aChakwera khale pa mpando apapa. 2025 ndizakhalapo ndine. Chilimatu amayankhula, but because of greed sanafune zimene zozo. They fought Chilima in and out. Chilima is gone. Mwazi wa Chilima ulowa ku MCP pompano. Akamasapereka mapepa awo, Amalawi muzaona zinthu zodabwitsa. Greed. Saulos Chilima, Dalitso Kabambe, Kaliati Patricia anali ku DPP, abwera kunja kwa DPP. Today they are on the spotlight. Amalawi tonse tikuwakonda. Dalitso Kabambe aliyesa kumukonda, Patricia Kaliati aliyesa kumukonda, SKC aliyesa amamukonda. Anthu amene awa anali ku DPP. Zimbalangondo zonse za ku DPP anasiya komweko, lero ndizikupanga zikupanga ma mistake poyera. Greed. Comrades, Malawians, I'm very sorry. If this is the end of someone's political career, Amalawi, Mulungu atikhululukire. Ena anu sazakuchitikira nchoncho. Greed, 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 greed. Ndikubwerezatu, ndi ena mkumalimbikira yayi, Comrade wala Dalitso Kabambe sangawine. That is greed. Ineyo mene ndikuziwa, ndikanakhala kuti ndine chisiru, sindikanasapota Dalitso Kabambe. Dalitso Kabambe came from a party that I hated most. Mpaka leroli mapemphero anga ayankhidwa leroli. DPP inandizunzatu ine. Ndinamangidwa 41 times because of DPP. It was not Bingu Mutharika arresting me, it was not Peter Mutharika, koma anthu am DPP amene panopa Mulungu wamba kwazunguza. Sopano ndipo kuli ntchito DPP, kuli ntchito. Ku MCP nako kuli ntchito. Siku limwene Kabambe tizakamulumise ku stadium, ku Bingu Stadium kapena kwina kwake, ena ambiri aku MCP akhala kuzakhala kulibe. Ena zingwe zitayenda, ena ali ndi mfuti ataziombera. MCP ndi DPP mwazuza Malawi, and this is the time to pay. Mulungu is going to show you. Nonsenu ma cycle politicians amene mwakhala mukunamiza lisogolo la dziko lino la Malawi, this is the end of you, I'm telling you. Amene akusapotani nawonso, this is the end of them. You never see them no more. Inu zoona, Saulos Chimangafe, because of greed, because of agreement, Saulos Chilima kulibe. Out of greed. Ndero lili basi mfa titukula ziko lathuli. Mumatukula ziko ndi maliro, mumatukula ziko ndi kumangisa nzanu, mumatukula ziko kuwatenga nzanu kukagwa ku State House osapasa zoyenerera, no job description, kungoachosa ntchito mosadziwika bwinobwino. There's no way you are going to rule this country anymore. MCP, DPP, forget about it. Ndiyena onse amene anagwisa ziko lathuli kufika pale tafika lero panopa, you pay for this, I'm telling you. Ena mnapanga ziganizo zoyipa. Ngati simusintha uzafika pa 30 pano, your political career is gone, your marriages will finish, your businesses will finish. You guys, you have been so greedy, useless. No wonder why you are making poor choices, poor decisions. Achakwera kungokhala mupando 5 years, he has never slept well, ngakhale mapanga pretend smiling at people, because his greed. Taona akulephera kuyendesa boma. Anthu anzeru alipo kumalawi kunoko. Kungopempha mwina nzeru kwa zipani, ku zipani zina kapena kwa anthu ena kuti Amalawi zinthu zadivuta, tanthanzeru kuyendesa boma lathu, osapanga. Greed. Comrades, good evening. Thanks for watching.